Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm, und heute spiele ich wieder Obduction mit euch. Ja, viel weiter bin ich hier noch nicht gekommen. Ich hab den einen Hebel hier gefunden, wo ich hier das Wasser mit durchlaufen lassen konnte. Mehr war aber auch nicht. Und hier scheint's für mich nicht weiterzugehen. Ich soll ja immer noch versuchen, hier dat Stroom in Gang zu kriegen. Wo auch immer ich da hin muss. Erstmal muss ich hier wieder rauskommen. Das geht hier vielleicht. Oder vielleicht auch nicht. Ne, hier war Endstation. Ja. Ich hab mich schon verlaufen. Mama. Da geht's wieder runter. Aber dat gefällt mi alles hier. Sehr merkwürdig alles. Abwärts. Also hier ist kein Eingang. Hier is ok nix. Dies is doch alles scheiße, ey. Mal drum zulopen. Ich brauch einen Eingang. Oh, dor hangt noch so 'ne große Pille. Hier war ich schon, da war nix. Das weiß ich. Hier war ich auch schon. Hier is ok allens verriegelt un verrammelt. Jo. Ik weet, wo de Stroomleitungen hengaht, aver ik weet nich, wo ik dor rankaam. Dat is dat Huus weer. Dor bün ik herkamen. Hier is nix. Hier is ok keen Dörchgang. Kummt man dor irgendwo hooch? Nee, ok nich. Dat olle Tor. Ik mutt an dat olle Tor irgendwie. Irgendwat is dor nich richtig. Ik will hier dörch. Kann ik in't Water gahn? Nee, geiht ok nich. Wat maak ik falsch? Weiter gucken. Irgendwo muss doch 'ne Lösung sein hier. Wasserfall. Das kann nur da hinten bei diesen Dingern liegen. Ich hab ja jetzt schon alles abgelaufen. Da is noch so 'ne Leiter, aber da komm ich nich ran. Ik mutt hier wieder hooch. Nützt nix. Wie, geht jetzt ok nich mehr? Sehr verdächtig. Alles sehr verdächtig hier. Und wenn ich ihn noch mal frage? Perhaps I weren't as clear as I needed to be. Now you get that Carphin power turned on while I work on my part here. I ain't got no time. Arsch. Ik hebb dor ja dat Stroomkabel gefunnen, aver ik kaam dor noch nich ran. Un denn na baven kaam ik ok nich mehr. Un disse dösige Notausschalter funktioneert nich, wenn keen Stroom is. Oh, hier geht's hoch. Das hatte ich ja noch gar nicht gesehen. Hier war ich noch nicht. Hallo. Wo sind wir denn hier? The Tree. This is the tree. It has been here in Hunrath for as long as anyone can remember. Its health is intimately tied to everything in our little greenhouse, our cell we live in, our ecosystem. It has provided many surprises over the years, including some interesting seeds that you will learn more about. Many have postulated, yet we really know very little about its origins. But we do know it should be cherished and protected. Aha, hier is wieder die Stromleitung. Ah, sehr schön. Ach, da unten war ich schon. Also. Hier is en Kran. Dor kumm ik her. Bin ich hier nur einmal im Kreis gelaufen jetzt? Jetzt bin ich aber enttäuscht. Ja, bin ich. Gehen wir zurück. Ja, einmal im Kreis. Da bin ich ja wieder nicht so richtig weitergekommen. Ja, einmal dumm im Kreis gelaufen. Ja, das war denn ja wohl nix. So richtig weiter bin ich hier denn auch noch nicht. Es sei denn, ich hab hier wat übersehen. Aber das sieht mir nicht so aus. Nee. Nee, nee. Dor is en Boom. Oh, ja. Ik weet ja nich, ik weet ja nich. Ups. Schon wieder en Foto maakt, blöderwies. Nee. Ok Sackgasse. Aver worüm geiht hier dat Brett hooch? Dat mutt doch en Grund hebben. Dat is doch hier allens. Scheiße. Irgendwo gifft hier noch so'n Lock, wo man hooch kann. Dat mutt ik finnen. Nee. Ja, un wenn ihr wissen wüllt, of ik nu irgendwat hier noch in Sachen Stroom schaffe to erledigen, denn schaut doch eenfach den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat. Bit dorhen. Winke.